Sini Takarla bazar public ta itia sarak bekhe sini Takarla bazar sabai khelai dongo acha sar tini nro oro sini Takarla bazar je sabai khebika obnoti kisa lukurongno sai khena gari hambai jotono phungka ha naitongnai media bisingti joto khajani takoktei bukuksono ani sung sini 7 battalion te asani bukhakte jono khaka hamtei hambai yakhoro sungtini 7 battalion jompojala headquarters bukhaktei sungtini Takarjala oro Bazar committee rok bai kuthalaiya kai sung kaisa Swachh Bharat Abhijan sung khlaika obo haike sung salbrum no obo mas rogo tala rogo sung bai thangbai burke khlailayo obo haike proyas rok sung health camp rok khlailai tongo sung tini bo jago Bazar committee te bazar staff te sung 7 battalion jawans rok bai baksa phaya kai Swachh Bharat sung Abhijan khlaika engkai sung sabsutra tongna nango obo kasini mohim sabsutra tongna kaisi thampui tabuk kolama dara thampui yaksa yang yok thampui rongni yakni sung kagai tongmano kai obo haike sung obo duty ni phage sung obo khlai tong mote lokorogno bo kobo obo haike norogbo poriskar porishonata tonglai di sabsutra kai tonglai di hospital ni office adalat hindi bazar hati hindi omo haike nok pura obo haike poriskar porishona tona bagai ang kobo jamaisa nin sinmung kidar disa anen sinmung kai na sita Jitendra Dabarma 7 battalion tiasa ambai